Hwnkhe guys, phung kaham jotono no, tini hwnkhe kodar khepsa se manu khe siya. Manwi wngkhai. Tini khai lega thangkana ang. Lega ani ukrok o tongo nene bai tota. Borok khai kerek kwbwi. Ang khai phapha mai se bai khata. Borok naising khai taibo lelano hinwi. Nokha kaham wng tongo, mani khai satung ya ta aswk kam khai bo lenga mwchang kla, abo nokbar bisi bisi wngkhai. Samanja nokbar, nokbar phai hinwi adiksa watwi rok phano phai mankhai. Aphuru khai kam khai manjak wng kha no ta. Dorong ko lenga khai manja. Nokbar sip sip wngkha na kiste kwswk khai o dorong khe ang kha. Nokha bo swmwi hai kisa nokbar sip di khai watwi phaijak hai wngkha. Hai, yong songni aro se. Mani khe ko papa ni bwtasa ni no. O aro besi rai chatha. Er kha no sunu khe phaijak ho. Kere ron khe hingke khe do. Borok jare ang jento sele lang khara ste. Nini khai jesa jaga le ro. Bajo tham pha jesa tham jaga phan. Site lai le ro bwkha. Banta. Mosoteng. Dum banta lao. Lemu se, lemu se musto. Dai le. Sabo mistok na? Ha? Sabo mistok na? Nene. Ang te khai brung bai na nei. Khagde. Lega phaiyani thaichuk khang phai de. Kutu kubisko. Oh, bro. Masa samne. Koijon khana, bro. A few moments later. Nedi watwi phai. Bro, kwbang khe bo kharwi kha. Yang kam khai tene. Ron simi ang kha se husuk dia kha. Guys, tabuk wngkha no sok phai drop. No sok phai, no sok phai drop mane hai. Twi rok tu paisa ta to, ta si ta. Ang legani phaiya khe je ma kha bo kha ho lama ni chunai. Abo mani wngkha watwi phaima. Nok simi ma phai kha, watwi bo kwbang hai se phai kha. Khe tabuk wngkha watwi bo thak bai khai twi tukuwi mai chapai. Anando khai nai tongwi nai kha ta. Lega khaimu bo lengdrop mo ai moja bo mano. Mani khai dol bo manla, bai dol bai aham bwtwng bwtwng bo kok sasaijak tong te na nangya aham satung te yakhai tongthok te ta. Akhe aro lengmo rok bo pokya wng te. Koroni jambur kerai khai ha, ha kerai ye jat khai kana. Mani khai dabo thirok bai rai apang dabo wngya. Guys, le chumung kha. Guys, le chumung kha. Guys, le chumung kha. Abo le chu. Oi, sorry, chumung kha. Ma o khai o khai rwkha. Kokunda, kokunda kosok blai kwrao kwbwi ani bai bini thang phaiya, thang phaiya khai se. Thaini kerai tisi tongkha. Ang thangwi phunukwi manliya, mani wngkha ebo ruma nangmani bai jamu kainwi kwswk kwcharwkha. Khe khwna phungo naiphai khe bwswk bangno jambulo. Oi no, bo kwrao kwbwi wansi sari rok di tei ba khwna wainai khwna. Ma phine bo ko wansi sari rok ai kwrao thak khe. Ha, kunda? Anai bono wansi sari khe wngna hwnwi kaisa khai no amo wansi chak bai kha mo ko. Jambulo chang khe mseng jati anora.